Bo ta mak mei hopi ta, e nan ta drenta, nan tin hopi problema respiratorio, e nan no por hala rosea bon, hopi kansa, sin pone nan na mashin di rosea, tin bia asta hinka tubu den nan boka pa nan por haña yudansa pa hala rosea. E nan ta hopi kansa, esei ta loke bo ta mira hopi mas tantu ya, kansansio, tin asta bira un tiki depresivo pasobra bo tin ku keda den un kamber será bo so, di mes bo no por tin kontakto ku otro hendenan. Anto den ta experiencia esey poco ferfeel. Momento cu nan mester wordo un observa mas profundamente, ora mester machine di rosea, ora mester yudansa avansa cu bo rosea, e momento nan ta indicacion pa bo bay na un intensive care pa nos por haci como bisa wak hende mas intensivo. E datonan ta varia hopi, bo ta mira hendenan mas grandi tin hopi mas last di e cos, nan ta tin hasta sa fayece. Pero tin hendenan yòngnan tambe. Laatst nos a tin pashèntnan di edatnan basta yòng, dos huntu den kambernan banda di otro drumi. Pues no ta semper edat grandi so, esunnan yòng tambe ta wòrdu afektá dor di e malesa aki. Ora e pashènt bini loke nos ta hasi hopi bia ta yega, bo ta opservá, bo ta pone bo pashènt riba, nan ta bini riba nan kama kaba, pasa over riba intensive care, pega nan monitornan pa por opservá, duna nan oksígeno. Pega na mashinnan di rosea, si ta sigui bai mas atras nos ta pega na hinka un tubo den bo boka, pega na mashin rosea. Anto asina ei eigenlijk. Anto pone bo keda observe tur dia di nobo. Remedinan ku mester yuda pa preshon. E tubo ta pasa den bo boka ta bai te na bo pulmon eigenlijk pa asina e mashin hala rosea pa bo en bes di bo mes hala rosea. Dor ku bo no tin e kapasidat mas pa hasi bo mes. Nos ta yuda bo ku e mashin ei. E parti mas ferfeel awor aki den e parti di covid paso bishitanan no por bini. Ta hopi ora ègt un pashènt ta bai fayesé òf otro indikashonnan pero famianan no lo por bini. Manera ántes bo por bin un par di hende ta na bo kama e ta ondersteun bo. Esei no ta e kaso na e momentonan aki pa motibu di covid. E ta algo ferfeel pa e famia. I e pashènt tambe riba kama ku no por risibí bishita. No ta semper nan ta komprondé, pero no tin otro opshon. Esei ta keda algu ferfelu. Tin varios famia ta komprondé si pasobra nan sa e situashon ku nos ta den awor aki, pero mi ta mi ta imaginá mi ku ta algu hopi ferfelu pa un persona ku no por bisitá su ser kerí, pero esei ta e realidat ku nos ta den awor.